Il existe en France une espèce de préjugé en faveur des poètes tristes. On aime les grands élégiaques, les braillards, les pleureurs, et ils font toujours prime sur le marché. On aime les poètes qui ont beaucoup souffert, les poètes que l'on sert saignants. Rien ne nous rend si grand qu'une grande douleur, disais-je déjà Musset. Si les poètes souffrent, nous les préférons, même nous les aimons battus, mécontents, trompés par leurs femmes. Nous aimons avoir pour eux une espèce de pitié. Mais aujourd'hui, je voudrais vous entretenir d'un poète bien vivant et d'un poète gai, heureux, qui a aimé la vie sous toutes ses formes, qui fut en même temps un grand poète et un grand voyageur, nous dirions même aujourd'hui un aventurier. Il s'agit de Saint-Amand, Marc-Antoine Gérard ou de Gérard, sieur de Saint-Amand, qui fut écuyer du roi, gentilhomme ordinaire de la reine de Pologne, car non seulement Saint-Amand fut, selon Théophile Gautier, qui lui fait une place de choix dans son ouvrage Les Grotesques, un très grand et très original poète, digne d'être cité entre les meilleurs, dont la France puisse s'honorer. Mais il joua aussi un rôle très important dans la vie de son siècle. La postérité cultivée, ou à demi cultivée, a retenu de lui surtout le souvenir d'un joyeux drille, bien en chair et même bien en panse, buveur solide, passant son temps à humer le piau, comme disait Rabelais, en compagnie de son inséparable ami Faré, qui avait la chance d'avoir un nom rimant à cabaret, et la rime était toute trouvée, en compagnie de ceux qui s'étaient baptisés eux-mêmes les Goinfres ou les bons biberons, et dont je vous reparlerai, si j'ai le temps, au cours de cette étude. Saint-Amand, on ne peut guère le croire noble. Il reçut son titre du roi comme gentilhomme verrier. Et alors ses ennemis lui disaient de faire attention. Gentilhomme de Vers, si vous tombez par terre, adieu vos qualités, voulant ainsi souligner la fragilité de sa noblesse. Il naquit sans doute le 30 septembre de l'année 1594 dans la paroisse de Quevilly près de Rouen. Du dernier de septembre 1594 a été baptisé le fils de Antoine Gérard et de Anne Attif, présenté par Guillaume Lecoeur et nommé Antoine. On a voulu qu'il soit protestant, ça n'a aucune importance, mais il s'en défendait. Il dut perdre sa mère de bonne heure et pousser en toute liberté. Dans un de ses poèmes, La Vistule sollicitée, il raconte qu'il faillit se noyer étant tout enfant en jouant sur la glace. Cela semble bien prouver qu'il n'était pas surveillé étroitement. On pense que ça se produisait à Rouen, car il dit que ceci eut lieu à la vue de toute une cité visiblement émue. Ses études, nous n'en savons pas grand-chose. Nous savons qu'il était très habile dans l'art de dire ses vers et qu'il jouait même du luth. Il l'a souligné plusieurs fois. Il fit ses études, ici je mets un point d'interrogation, nous ne savons à peu près rien sur ce genre d'études. Il fait un premier voyage pour l'Amérique. Il revient à Paris vers 1616. C'est là qu'il prend le nom de Saint-Amand. Et il fait partie des domestiques du cardinal de Ré, le grand seigneur de l'époque. Ceux-ci, ces grands seigneurs, étaient entourés d'une suite de petits gentilshommes qui ne se croyaient nullement diminués de les suivre. Ils appelaient cela être ou appartenir à quelqu'un. D'ailleurs, son père avait été en relation avec Emmanuel de Gondi, et de là viennent sans doute ses relations avec les grands seigneurs. Il paraît à la cour du roi Louis XIII où il fait bonne impression, car il a de l'esprit, la répartie vive et une contenance bien étudiée lorsqu'il n'est plus au cabaret. Les cabarets sont pour lui un lieu de détente, mais il a tout de même de la bonne tenue, ce qui ne nous déplaît point. Il était déjà doué d'un solide embonpoint et les témoignages de tous ses contemporains concordent là-dessus.
Dans un sonnet anonyme, Monsieur Le P.G., c'est presque un anonyme aussi, écrit en énumérant nombre de choses impossibles. Il trace une sorte de tableau du monde à l'envers. L'on verra Saint-Amand devenir diaphane, dit-il. De même, Théophile Gautier, dans son admirable livre Les Grotesques, où il met en scène des poètes comme Théophile de Viau, Saint-Amand, qui sont parmi les poètes lyriques du début du XVIIe siècle, où l'on a tendance à ne voir que Corneille, Racine, La Fontaine et Boileau. Voici donc le portrait qu'en trace Théophile Gautier dans ses Grotesques, et qui semble s'accorder avec les images que nous avons pu avoir sous les yeux, ceux qui se sont intéressés aux poètes. Voici le style de Théophile Gautier, qui était un remarquable critique et journaliste. Saint-Amand était gros, gras, court, les yeux doux, le teint frais, les cheveux blonds et frisés, comme ceux d'un gros comte allemand. D'ailleurs, Saint-Amand se compare aussi à un comte germanique. La face épanouie, la bouche vermeille et la moustache en croc. Quelque peu cousin de Falstaff, et préférant d'ailleurs un brode clairé à toutes les Phyllis de la terre. Il s'appelle lui-même, et à plusieurs reprises, le bon gros Saint-Amand, le bedon, le muit, le tonneau, et autres tels sobriquets qui ne conviennent guère à un poète mort de faim. Son embonpoint était devenu en quelque sorte proverbial dans la société qu'il fréquentait. Mais quoiqu'il fût gros et gras, il n'était point bête, loin de là. Ses aventures commencent avec la fondation de la Compagnie du Sénégal en 1626. Celle-ci avait été autorisée par Richelieu l'année précédente, et on pense que Richelieu l'avait fait pour ranimer chez les marins normands l'esprit d'aventure. Saint-Amand sera de la première expédition. Une escadre est placée sous les ordres du commandeur de Razilly. Il s'y embarque, fait escale à Lisbonne. D'ailleurs, dans certains de ses sonnets, il évoquera les îles Canaries et il fait un poème sur la vigne où il évoque les climats de ces régions. Un peu plus tard, il s'en ira en Espagne à nouveau, puis il participera aux campagnes d'Italie qui avaient été décidées pour ramener à la raison un duc de Savoie. Saint-Amand faisait partie de ceux qu'on appelait les enfants perdus à cette époque-là. Ce sont de jeunes gentilshommes qui suivent les armées. C'est un beau nom pour un poète, enfant perdu, mais ces expéditions n'étaient pas toujours des parties de plaisir. Donc au début de 1629, il est à la tête de l'armée d'Italie avec Schomberg et Créqui. Ils partirent par un très grand froid et ils souffrirent beaucoup, mais Saint-Amand a mis tout cela sur le plan de la plaisanterie. Il faut l'entendre évoquer ses nuits au bivouac sur la paille qui a déjà beaucoup servi et qui est très habitée, car c'est déjà un poète réaliste. Et on parle toujours du chantre, du melon, mais il a fait bien d'autres choses. Le premier recueil de ses œuvres paraît en 1629, le second en 1631. Entre-temps, il fut amoureux et il faillit en crever. L'histoire est assez drôle, car il se mit à maigrir. Le sonnet dont je vous parlais tout à l'heure, où l'on voyait ce vers, l'on verra Saint-Amand devenir diaphane, a failli prendre une tournure prophétique. En tout cas, dans son poème « L'en amouré », celui qui s'appelle lui-même le bon gros reconnaît la transformation qui s'est faite en lui. Parbleu, j'en tiens, c'est tout de bon. Ma libre humeur en a dans l'aile, puisque je préfère au jambon le visage d'une donzelle. Je me fais friser tous les jours, on me relève la moustache. Je n'entrecoupe mes discours que de rots d'ambre et de pistache. J'ai fait banqueroute au pétain, c'est-à-dire qu'il avait abandonné le tabac.
l'excès du vin m'est importun. 10 pintes par jour me suffisent. Encore aux falotes beautés dont les regards me déconfisent, est-ce pour boire à ta santé? La plus grande aventure de la fin de sa vie sera un voyage en Pologne où il était allé pour présenter ses œuvres, paraît-il, à la fille du duc de Nevers, qui avait épousé le roi de Pologne. Cette fille, qui s'appelait Marie-Louise, il lui avait déjà envoyé une partie de son Moïse sauvé et il allait lui porter ses œuvres. En réalité, pour lui, c'était l'occasion de faire un nouveau voyage qui sera le dernier avant celui de la mort, car en épigraphe à ses œuvres, il met dans un poème intitulé Le Voyageur: « J'ai vu l'un et l'autre hémisphère de mes voyages long discours, et le seul qui me reste à faire est le plus long et le plus court. » Il part par Anvers, Amsterdam, Lübeck. Il séjourne un moment à la cour de Pologne et il représente fort bien la France, car il boit encore mieux que les Polonais. Sa seule aventure déplorable et désagréable, c'est que le pied d'un verre lui gela dans la main et le blessa. Au retour, il va voir la reine de Suède et il rentre à Paris. Il va à Rouen de temps en temps. Et enfin, ou prématurément même, il meurt à l'hôtel du Petit Mort qui existe encore rue de Seine et qui a toujours son enseigne. Un petit mort, c'est-à-dire un petit musulman. Le médaillon y est toujours, c'est à l'angle de la rue Servandoni et de la rue de Seine. Voici son acte de décès. Il n'avait que 65 ans puisqu'il était né en 1594. Mais ses contemporains disent les folies de sa jeunesse, les fatigues de ses voyages l'avaient usé et il semblait plutôt âgé de 74 ou 75 ans. Voici la note de Colté, le fils, qui relatait les grands événements de l'époque. Le jeudi 29 décembre 1661, jour de saint Thomas de Cantorbéré, mourut chez M. Montglas, son ancien hôte, qui était décédé 8 jours avant, le sieur Saint-Amand, âgé de 74 ou 75 ans. Après une maladie de 2 jours, il reçut les sacrements et mourut un peu devant midi. Monsieur l'abbé de Villeloin l'assista en ce dernier moment et lui rendit ce dernier devoir. Il est inhumé à... Ici, le manuscrit est incomplet, nous ne savons pas où il est enterré. En tout cas, vous allez pouvoir juger tout à l'heure du poète par ses œuvres. Je crois qu'il était bon d'évoquer cette figure d'un grand poète lyrique du début du XVIIe siècle qui fut en même temps un grand aventurier, un homme exceptionnel de la lignée des Sandrars ou des Montfred que nous admirons tant aujourd'hui. Voici donc, interprété par Pierre Bertin, quelques poèmes de Saint-Amand. La solitude, à Alcidon. Oh, que j'aime la solitude, que ces lieux sacrés à la nuit, éloignés du monde et du bruit, plaisent à mon inquiétude. Mon Dieu, que mes yeux sont contents de voir ces bois qui se trouvèrent à la nativité du temps, et que tous les siècles rêvèrent être encore aussi beaux et verts qu'aux premiers jours de l'univers. Un gai zéphyr les caresse d'un mouvement doux et flatteur, rien que leur extrême hauteur ne fait remarquer leur vieillesse, que je prends de plaisir à voir ces monts pendants en précipice, qui pour les coups du désespoir sont aux malheureux si propices, quand la cruauté de leur sort les force à rechercher la mort, que je trouve doux le ravage de ces fiers torrents vagabonds qui se précipitent par bonds dans ce vallon vert et sauvage, puis glissant sous les arbrisseaux ainsi que des serpents sur l'herbe, se changent en plaisants ruisseaux, où quelques naïades superbes règnent comme en son lit natal dessus un trône de cristal. Que j'aime ce marais paisible,
paisible. Il est tout bordé d'alisiers, d'aunes, de saules et d'osiers, à qui le fer n'est point nuisible. Les nymphes, y cherchant le frais, s'en viennent fournir de quenouilles, de pipeaux, de joncs et de glais, où l'on voit sauter les grenouilles, qui de frayeur s'y vont cacher sitôt qu'on veut s'en approcher. Là, 100 000 oiseaux aquatiques vivent sans craindre en leur repos. Le giboyeur fin et dispo, avec ses mortelles pratiques, l'un tout joyeux d'un si beau jour, s'amuse à becqueter sa plume, l'autre ralentit le feu d'amour qui dans l'eau même se consume, et prennent tous innocemment leur plaisir en cet élément. Jamais l'été ni la froidure n'ont vu passer dessus cette eau, ni le charrette ni bateau depuis que l'un et l'autre durent. Jamais voyageur altéré n'y fit servir sa main de tasse, jamais chevreuil désespéré n'y finit sa vie à la chasse, et jamais le traître hameçon n'en fit sortir aucun poisson. Que j'aime à voir la décadence de ces vieux châteaux ruinés, contre qui les ans mutinés ont déployé leur insolence. Les sorciers y font leur sabbat, les démons follets s'y retirent, qui d'un malicieux ébat trompent nos sens et nous martyrs. Là se nichent en mille trous les couleuvres et les hiboux, l'orfraie avec ses cris funèbres, mortels augures des destins, fait rire et danser les lutins dans ces lieux remplis de ténèbres. Sous un chevron de bois maudit, y branle le squelette horrible d'un pauvre amant qui se pendit pour une bergère insensible, qui d'un seul regard de pitié ne daigna voir son amitié. Là se trouvent sur quelques marbres des devises du temps passé. Ici, l'âge a presque effacé des chiffres taillés sur les arbres. Le plancher du lieu le plus haut est tombé jusque dans la cave, que la limace et le crapaud souillent de venin et de bave. Le lierre y croît au foyer, à l'ombrage d'un grand noyer. Bernière, pour qui je me vante de ne rien faire que de beau, reçoit ce fantasque tableau fait d'une peinture vivante. Je ne cherche que les déserts, où rêvant tout seul je m'amuse à des discours assez diserts de mon génie avec la muse. Mais mon plus aimable entretien, c'est le ressouvenir du tien. Tu vois dans cette poésie pleine de licence et d'ardeur les beaux rayons de la splendeur qui m'éclairent la fantaisie, tantôt chagrin, tantôt joyeux, selon que la fureur m'enflamme et que l'objet s'offre à mes yeux. Les propos me naissent en l'âme, sans contraindre la liberté du démon qui m'a transporté. Oh, que j'aime la solitude, c'est l'élément des bons esprits. C'est par elle que j'ai compris l'art d'Apollon sans nulle étude. Je l'aime pour l'amour de toi, connaissant que ton humeur l'aime. Mais quand je pense bien à moi, je la hais. Pour la raison même, car elle pourrait me ravir l'heure de te voir et te servir. Sonnet, assis sur un fagot. Assis sur un fagot, une pipe à la main, tristement accoudé contre une cheminée, les yeux fixes vers terre et l'âme mutinée, je songe aux cruautés de mon sort inhumain. L'espoir qui me remet du jour au lendemain essaye à gagner temps sur ma peine obstinée, et me venant promettre une autre destinée, me fait monter plus haut qu'un empereur romain. Mais à peine cette herbe est-elle mise en cendre, qu'à mon premier état il me convient descendre, et passer mes ennuis à redire souvent. Non, je ne trouve point beaucoup de différence de prendre du tabac à vivre d'espérance, car l'un n'est que fumée et l'autre n'est que vent. Sonnet, me voyant plus frisé. Me voyant plus frisé qu'un gros conte allemand, le teint frais, les yeux doux et la bouche vermeille, tu m'appelles ton cœur, ton âme, ta merveille, et me veux recevoir pour ton plus cher amant.
Tu trouves mon maintien si grave et si charmant, tu sens à mes discours un tel goût en l'oreille, que tu me veux aimer d'une ardeur non pareille, où désormais ta foi sera de diamant. Pour me donner un nom qui me soit convenable, Cloris, ton jugement est plus que raisonnable quand tu viens m'appeler un miroir à putain. Je n'en refuse point le titre ni l'usage. Il est vrai, je le suis, tes propos sont certains, car tu t'es bien souvent miré en mon visage. Sonnet. Je viens de recevoir une belle missive de la nymphe qui prit mon âme au trébuchet, et qui, scellant mon cœur de son divin cachet, y voulut imprimer son image lascive. Il me fâche déjà que cette heure n'arrive où je dois embrasser sa taille de brochet, et jamais vers les tapis dessous l'archet, en suant ne trouva l'horloge si tardive. Phébus, va-t'en saouler tes paillards appétits dans les bras amoureux de la belle Thétis. Elle se plaint qu'au ciel trop longtemps tu demeures. Nuit couvre l'univers de ton noir balandrant. Et puisque j'ai le mot justement à 6 heures, amour, conduis l'aiguille au milieu du cadran. Sonnet. Fagoter plaisamment. Fagoter plaisamment comme un vrai Simonet, pieds chaussés, l'autre nu, main au nez, l'autre en poche, j'arpente un vieux grenier, portant sur ma caboche un coffin de Hollande en guise de bonnet. Là, faisant quelquefois le saut du Sansonnet et dandinant du cul comme un sonneur de cloche, je m'égueule de rire, écrivant d'une broche en mots de patelin ce grotesque sonnet. Mes esprits, à cheval sur des coqs cigrus, ainsi que papillons s'envolent dans les nues, y cherchant quelque fin qu'on ne puisse trouver. Nargue, c'est trop rêver, c'est trop ronger ses ongles. Si quelqu'un sait la rime, il peut bien l'achever. Le paresseux, accablé de paresse. Accablé de paresse et de mélancolie, je rêve dans un lit où je suis fagoté comme un lièvre sans eau qui dort dans un pâté, ou comme un Don Quichotte en sa morne folie. Là, sans me soucier des guerres d'Italie, du comte palatin, ni de sa royauté, je consacre un bel hymne à cette oisiveté, où mon âme en langueur est comme ensevelie. Je trouve ce plaisir si doux et si charmant, que je crois que les biens me viendront en dormant, puisque je vois déjà s'en enfler ma bedaine, et étant le travail, que les yeux entr'ouverts, une main hors des draps, cher Baudouin, à peine ai-je pu me résoudre à t'écrire ces vers. Le printemps des environs de Paris. Zéphyr a bien raison. Zéphyr a bien raison d'être amoureux de Flore. C'est le plus bel objet dont il puisse jouir. On voit à son éclat les soins s'évanouir, comme les libertés devant l'œil que j'adore. Qui ne serait ravi d'entendre sous l'aurore les miracles volants qu'au bois je viens d'ouïr? J'en sens avec les fleurs mon cœur s'épanouir, et mon luth négligé leur veut répondre encore. L'herbe sourit à l'air d'un air voluptueux. J'aperçois de ce bord fertile et tortueux le doux feu du soleil flatter le sein de l'onde. Le soir et le matin, la nuit baise le jour. Tout aime, tout s'embrase, et je crois que le monde ne renaît au printemps que pour mourir d'amour. L'été de Rome.
quelle étrange chaleur. Quelle étrange chaleur nous vient ici brûler. Sommes-nous transportés sous la zone torride, ou quelque autre imprudent a-t-il lâché la bride aux lumineux chevaux qu'on voit étinceler? La terre, en ce climat, contrainte à panteler, sous l'ardeur des rayons, s'entrefente et se ride, et tout le champ romain n'est plus qu'un sable aride, d'où nulle fraîche humeur ne se peut exhaler. Les furieux regards de l'âpre canicule forcent même le Tibre à périr comme Hercule de sous l'ombrage sec des joncs et des roseaux. Sa qualité de Dieu ne l'en saurait défendre, et le vase natal d'où s'écoulent ses eaux sera l'urne funeste où l'on mettra sa cendre. L'automne des Canaries. Voici les seuls coteaux, voici les seuls vallons où Bacchus et Pomone ont établi leur gloire. Jamais le riche honneur de ce beau territoire ne ressentit l'effort des rudes Aquilons. Les figues, les muscats, les pêches, les melons y couronnent ce Dieu qui se délecte à boire. Et les nobles palmiers, sacrés à la victoire, s'y courbent sous des fruits qu'au miel nous égalons. Les cannes au doux suc, non dans les marécages, mais sur des flancs de roche, y forment des bocages dont l'or plein d'ambroisie éclate et monte aux cieux. L'orange, en même jour, y mûrit et boutonne, et durant tous les mois, on peut voir en ces lieux le printemps et l'été confondus en l'automne. Le barbereau, caprice. J'ai mis aujourd'hui ma vie entre les mains d'un Anglais, et j'ai cru plus de 100 fois qu'elle allait m'être ravie. Un barbereau maladroit, me charcutant par l'endroit où s'entonne le breuvage, vers l'onde au morne rivage, m'a presque envoyé tout droit. Jamais horrible fantôme ne me donna tant d'effroi. Jamais aucun tant que moi ne s'en dut plaindre à Saint-Côme. Ce tiercelet d'assassin, propre comme un marcassin qui parmi l'ordure grogne, a fait pour laver ma trogne d'un pot de chambre un bassin. Sans étaler en bel ordre bon peigne ni bon ciseau, mon roi des vilains museaux à l'ouvrage a voulu mordre. Un vieux haillon de mouchoir, fidèle ami du tranchoir et tout tacheté de sauce. Dans la fente de mes chausses, la lessive a laissé choir. La puante savonnette dont le ladre m'a servi me honnissait à l'envie de l'eau, qui n'était point nette. Ses doigts qui m'ont fagoté surpassaient en âpreté ceux d'un meneur de charrue, et maintes noires verrues en relevaient la beauté. Quiconque a vu la peinture d'un singe qui rase un chat peut avec du crachat nous peindre en cette posture. Mes petits yeux, étonnés par des regards contournés, lorgnaient mon tondeur de laine, et le muscle de son haleine me faisait tordre le nez. Mais ça a bien été le pire, quand ce précomptat d'enfer a fait approcher le fer des trous par où je respire. Mes moustaches aux poils vieux le disent à tous les yeux d'une façon misérable, et leur orgueil vénérable ne menace plus les cieux. Je perds tout en Angleterre. Poils, nippes et liberté. J'y perds étang et santé, qui vaut tout l'or de la terre. J'y perdis mon cœur, que prit un bel œil dont il s'est pris, sans espoir d'aucun remède. Et je crois, si Dieu ne m'aide, qu'enfin j'y perdrai l'esprit. Brave prince, dont la gloire vole par tout l'univers, vois de mes malheurs divers l'étrange et falote histoire. Je n'ai pas un quart d'écu, la tristesse m'a vaincu, je ne fais plus rien que geindre, et pour m'achever de peindre, un furoncle me vient au cul. Au cours de notre émission Plaisir de la lecture, nos auditeurs ont entendu M. Maurice Fombeur qui nous parlait de Saint-Amand et Pierre Bertin qui a interprété quelques œuvres de ce poète. Notre émission Plaisir de la lecture est terminée.